آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. Dersa me îro El Îşarat ve Tenbîhat Ebu Elî Es-Sîna em ê îro înşallah behsa qiyasa mantiqê em ê li gorî kitaba Ebu Elî Es-Sîna em ê bixwînin înşallah. Belê. Me neh şeş heb nehca qedandiye deh nehcin em îro nehca hefta dixwînin. Belê. Fî di vê nehca hefta de eşşurû'u fî terkîbi sanî lil hicecî. Destpêkirina di terkîba didiya ji huccetê re, ji delîla re. Tetî ê ewil ku me kirin madda delîla ku me got çi ne cimle ne. Ewan cimlê me me got hemliye ne şertiye ne. Hemliyê me û şert hemliyê me me got kulliye ne cuzîye ne. Salîbe ne mucîbe ne. Me vana xwend. Belê. Îca tiştê ku ew ê jê delîl çêbibe, wan cimlê ku ê bide ber hevdu mesela ev ya suxra ye, ev ya kubra ye, ev ya ji suxra û ji kubra ye, ev ya nêka delîl e ku ev ya gere a ava be, a êdî ya bi behsa îca yê bikin. Yanî me heta niya kelîma dixwînin îca me ana cumle bixwînin. Na, me hetana cimlê xwe me digot çi ne cimlê me, me dikir du qisma. Me digot cimlê me Me înşa û înşaa jê derdixistin. Înşa mesela uqûda, emrane ya îstîfama me derdixistin. Ê din me digot. Cimlê dinê ka ya me digot hemliye ne ya şertiye. Ji hemliyê jî îca şertiyê wî jî me digot çi ne? Şertiyê wî jî me dikir di do. Me digot kî ew jî di do ne şertiye. Ya ku Bi hev re cem dibin ya jî bi hev re nagêne hev. Ya hemliyê me jî me digot ew jî di don e. Mucîbe ne salîbe ne. Mucîbe kulliye ne cuzîye ne. Salîbe kulliye ne cuzîye ne. Derûriye ne dewamiye ne. Me wana tev tek û tek wan gotine. Di vir de sorin nemaye. Tiştê ku em ê ana bêjin bi xeyrî ji vana ye. Tiştê ku em ê bêjin em ê bêjin çi? Em ê ana me bêjin ca em ê cimla bidine ber hevdu ji vî cimla nêka qiyas em ê çêkin ji vê qiyasa nêka netîce em ê bidin. Tabî ev çi çêdibe ev jî cimla çêdibe. E rast. Lê mesele ew a. Evî cimlê ku ew ê jê ji vana çêbibin jî. Qismkî terî me got eweliyat hene. Qismkî mutewatîrat hene, qismkî meşhûrat hene, qismkî yanî meznûnat hene, mutewatîrat hene. Evana tiştê anêka jî ew ê hinkî jî bê behs kir. Îca got eqûlu et-terkîbul ewelu lil-qedaya ew ya derbas bû. Qeda. Ennehcu sabi'u ve fî eşşuru'u fî terkîbi sanî lil hicecî. Terkîba ewel na, terkîba didiya ji delîl a. Terkîba ewil ku me got cumlê me şertiye ne, çi ne, hemliye ne û şertiye ne. Şertiyê me jî me got ew jî di du ne. Şertiyê me jî ew jî me kir du qisma. Hingî jê qismê ku bi inê şertiye bi filana ne, bi îzayê ne, bi filana ne. Û qisimkî jê mesela el-ededu îma zewcin we îma ferdun mesela memnû'ul îctîma e, manî'utul cem e, hingî jê manî'etul xulw in şertiyata da. Me wî jî gotin. Û em ê ku îca ê hemlî jî ku ew jî ku hemliye ne, hemliyê me jî cuz'iye ne, kulliye ne, derûre ne, lazîme ne, me wana jî gotine. Îca em ê ku cumle yanî ji terkîb ji vana çê bibe. Evana bidine ber hevdu jê delîlê qiyasê em ê çêkin. Îca bêya terkîbul ewel li qedaya me gotin. Ve thanî lîma yuterekkebu anha ve la yekûnu fî hukmîha ve hiye el huccetu. Êdî bûya lîma ji wî mayê ku yeterekkebu tê terkîbkirinê anha ji qedaya çêdibe. Qiyas qedaya çênabe. Teb'a el alemu mutegayyir ve kullu mutegayyir hadis fel alemu hadis. Ev ya ji ku çêdibe fel alemu hadisun ze el alemu mutegayyir kullu mutegayyir hadis ze el alemu hadis. Ji viya ev hiccet ji vana çêbû çênebû ji vana. Yani mewdu'ê suxrayê mehmûlê kubrayê mewdu'ê suxrayê mehmûlê kubrayê digirî ber hevdu netîce derket dibe çi? Dibe qiyas. Ya divê kî îşaretun îla wela yekûnu ev ma yeterekkebu anha ji qedaya la yekûnu fî hukmîha di hukmê qediyê de nine. Vî netîceyê. Divê ev ya îşaretun îlel qiyasî wel îstixraî we temsîlî. Îşaretê bal qiyasê ve Awayê qiyasê wê çê bibe ana ew jî çar qismê wî ye her yekî bi çend şekila ku ew ê qiyas jê çê bibe netîce çawa dibe hêviya bibêje. Li pey vira erê ê were. Wel îstiqrayî îstiqra mesela em digerin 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 em dinêrin kî gotin kî dibêjin kî teftêş kirine kullu şeyin yuharriku fekehul esfele indel medği ile timsahu mezliya pê ve nediye ku hebe jî me Yani haya kesî tune ye. El kelimetu selasu enwa'in. El kelimetu ismi fi'lun ve harfun mesela. Tamam, istiqra. İstiqra. Ve temsilu. Yani. Darbu mesele. Hmm. Avanı. Darbu mesele yoksa misal. Misal darbu mesele min darbu mesele tine misala tine aynısı. Tamam. Divê esnafu ma yuhtecu bî fî îsbatî şeyin la rucî'a fîhî îlel qebûlî ve teslîmî ew fîhî rucû'un îleyhî lakînnehu lem yurce îleyhî esnafê wan selasat. Qismê tiştê ku delîl pê tê anîn di îsbata tiştekî ku tu veger tê tune. Li esnafê ma yuhtecû bî fî îsbatî şey'in la ruca di îsbata wê îlel qebûlî we teslîmî. Em îsbata wî bi bal qebûl û jêr teslîm bibin. Ew fî rucû'in îleyh yaxud di eninde son de meriv vegere bi bal bi bal vê ma yuhtecû bîhî ve. Lakîn lem yurca îleyhî. Ew fî rucû lakîn lem yurcayî. Têda rucû heye ama vegerandin bîzatî tune ye. Esna selaset. Ehadu el qiyas ve sanî el îstiqra ve ma me'ehu ê ku bi îstiqrayê re ye. Ve salîsû et temsîl ve ma me'ehu. Tamam. Îca ev ya ebebetekî Ebû Eliyê Sîna ye, îca ev ya Xalê Tûsî ye wê çi bêje ka ba xal bi çi bêje. Tamam. Dibê kullu huccetîn fehiyye huccet qiyas yanî tiştê ku ji qiyasê derkeve netîce yanî. Heye înnema yeteellefu an qedaya ew ji qebdiya çêdibe yanî di du siya ava ji dudiya a siya dibe dibe huccet. ويتجه إلى مطلوب فإنما يتألف عن قضايا ويتجه أو ما يكون متألف قضايا يتجه بري خده بالمطلوب ويستعمل حاصل دبا أو ما يتألف عن قضايا أذ مصطوبة ما يستعصل بها حاصل دبا مطلوب ما يعني نتيجة ما بها حاصل دبا بتي حاصل دبا قضايا. Mesela el-alemu mutaghayyir kullu mutaghayyir hadis fel alemu hadis netîca wî e. Hüccet el-alemu hadisune ev nika teellifa wî jî du qat yani. Yani el-alemu mutaghayyir kullu mutaghayyir hadis bize el-alemu mutaghayyir kullu mutaghayyir hadis. ولا يمكن أن يكون كل قضية مطلوبة بحجة. Em dibin kî ev metlûbê me hasil dibe bi qedaya ma îmkanî ne ku en yekûne kullu qediyetî metlûbete her qediye qediyekî li ku da hebe cumlekî li ku da hebe gere delîlekî wî hebe hüccetekî wî hebe. Bê delîl ji xwe tên qebûlkirin belê. Yanî îlla şertiyeta vî awayî tê tune. Tamam. Ve îlla eger ku şertiyeta ku en yekûne kul kulli qediyetîn metlûbetîn gere dê her qediya ku metlûbe re gere qiyasa wî hebe ku eviya be leteselsele ew dar. Ya wê teselsül çêbibe. Mesela qadiya metlûbe gere mewqûfê li ser huccetê ye. Huccet mewqûfê li ser qadiyê ye, qadiye mewqûfê li huccetê ye, ev ya dewr e. Ku tu bibêjî qadiye mewqûfê qadiye bê huccet nabe. Kî ji huccetê re ji bo huccetê re qadiye lazim e. Wê qadiyê re jî huccet lazim e. Ji wê huccetê re jî qediye lazim e. Sonî çeku teselsül e. Ya tê cîkî da balamîşî bê ewil va bikî ya jî tê li serê bisekinî tê. Illa leteselsele ew dare. Ew e ku tu bê ji her qediyê re huccet, ji her huccetê re qediye, qediye, huccet, huccet, qediye ev ya dare ye. Ew dewre. Ya ku tu bê her hucetê de qediye, her qediye jî muhtacê bal qediyekî din ve ye, ew qediya din jî ve muhtacê bal hucetê ve ye, ew hucet jî muhtacê bal qediyekî din ve ye, ew qediya din muhtacê bal ev yê jî dibe teselsül. Dibe teselsül. Îndî kela bide min el întihai ila qadaya leyse min şe'ni en tekune metlubete. Îndî wî gavê ku ji her qediyê re hucet, ji her hucetê re qediye û yaxud qediye hucet, hucetê re qediye ew hat çêkî îndî teselsül û dewrê re ji bo ku tu jê derkevî îndî çi lazim e? Wê gavê lazim e leyse min şe'ni ev gere lazim e fela bide minel întihai tu biqedî ila qedaya her înkî qediyê ku leyse min şe'ni şenê wan qediya nîne en tekûne metlûbê bi hucê be qediyê ku Yanî îlla gere huceta yê be em herin gere bal wan qediya. Gerek nake. Ewana çi ne? Bel hiye el mebadi'u lil metalib. Ewan mebadi'ê metaliba tê jî herî bal wan va. Ew ilkene ji wan re. Ewana nika bi wan tê çi bî ji teselsül û dewrê dek. Qaide û qaide û usulê wan in belê. Ve elletî yurce'u fîha mebadû mebadî metaliba ew elletî ewan meselen ku yurce'u fîha rûcû dibe di wan metaliba de îlel qebûlî ve teslîmî bi bal qebûl û teslîma mîmma edednahu fî nehcîl muteqeddemî qebûlen îmma waciben kema fîl eweliyatî Ve ma dukire maa ew geyre wacibin kema fil mehqulat. Indî fil kema fil mequlat fil meqbulat. Demek ki ve hiyelletî ew mabada jî ku yurce'u fîha rücu'u be bal mabada ve ilel qebûlî ve teslîmî Ewana jî mîmma edednahu ji wî mayê ku me saymiş kirin wan mebada jî fî nehcil muteqeddim di nehca şeşa de qebûlen ewê qebûla wî jî îmma wacîb e ku ji eweliyata be kema fîl eweliyatî we ma dukîra me'a ê ku bi eweliyata re hatin zikirkirinê ew xeyra wacibîn ya qebûley ne wacib e kema fîl me'qûlatî. Kema fil meqbulatî. Ha fil meqbulatî. Yanî meqbulatî terî me got ya bi tewatirê ye ya ewanê ku dibêjin muhteber însan in. Gotina wan qebûl e her kes teref her kesê de qebûl dibe. Wema yecrî mecreyha. Ê ku carî be di mecrayê meqbulat û eweliyat. Îmma Mimma adednahu fi nehcil muteqeddemi qebulen ve teslîmen. Teslîmen ata bi ser qebulen waciben bak. Îmma fil menhecil muteqeddemi qebulen qebula wî jî îmma waciben ewha ve teslîmen. Vê ve teslîmen jî îmma heqîqîyen. Teslîmiyeta wî heqîqî be kema fî zayiatî. Wekî. Meselê ku di nava milet de belan e. Belan e di her kesî re yanî temel in. Belê. Temel in. Ew xeyr heqîqî yin. Teslîma ne heqîqî kema fil musellematî fî badeyî rey. Wekî di musellema de di ewelê nihêrtina xwe de. Ewelê nihêrtina xwe de teslîm em teslîm dibe ama heqîqî nîne. Heqîqî nîne. Yani dibê yekî gotî ya li xweşa me çê ya me nika li qarşî derkeve we ya xwe de îhtîbara meriv wî merivî tê mer qebûl dike ama di ew îlk baqişê reyî de mer qebûl dike asas qebûl nîne. Erê. Ve cemî'uha Erê. Qed yekûnu cemî'ê vana jî qed yekûnu kezalike alel îtlaq. Mele deqe. Negin Deqe gezra. Efendim. Efendim. Ez se dersê me ama hene ez çawa dersan biqede ez ê werim bate. Hadi bixwaze. Mele sene. Bale. وجميعها قد يكون كذلك على الإطلاق كالأوليات. Mele. Tamamê wan ewelê badê re'yê da musellemat in. Tamam. Ser îtlaqê wekî eweliyata kel eweliyatî. Tamam. El eweliyat meşhuretî. Ve qed yekûnu bihesebi î'tibarin ma. Mele. Qebûla wan jî bi heseb î'tibarekî ye. Ew î'tibar jî kezzayiatî. Es-sarfeti letî ewan zayiatê ku tekûnu bi'tibari şuhretî meqbûleten musellemeten xeniyeten el beyanî. Wekî ewan zayiatê xalisê ku dibin bi î'tibara ku meşhûr in û meqbûl in, muselleme ne, îhtîyac bi val beyanê ve tune çimkî her kesê qebûl kiriye, wekî wan. Fe qedaya bidalikel î'tibarî mebadi'u lil mebadin lil cedel. Bi î'tibara qebûlê başlangıça cedelê ne. Bertêra mücadele etti. Ve bi î'tibaril heqqi geyru meqbûletin ve la musellemetin. İ'tibar ku heq in bi î'tibar lan geyru meqbûletin ve la ne meqbûl û ne muselleme ne. Çimkî heq in mutabaata wan lazim. Bel muhtacetun ila beyanin yehkumu bi kewniha musteheqeten. Belkî îhtiyaciya wan mebadê bi îhtibar el heqî ne meqbûl û ne muselleme ne. Belkî muhtacê bi bal beyanekî ku hukm bike bi kewna van qedaya musteheqê îma lil qebûlî we teslîmî. Ya wê were qebûlkirin û mev teslîm be ji wan re. Ew li reddî wel mena. Ya jî meriv wan qebûl neke. Hukmkirina bi kewniha muhtacete musteheqeten li red li reddî wel mena. Mena. Ve ye evan qeda bidalikel î'tibar vê î'tibarê mesailun minel ulûmî Evane jî hingî meselê ji ulûman e wela yultefetu indel î'tibar sanî. Bara sanî ku misteheqê lî reddî wel men'î be îltîfat pê va nayê kirinê. Îla kewniya meqbûleten musellemeten. Wel وهي بذلك الاعتبار مسائل من العلوم ولا يلتفت عند الاعتبار السنة إلى كونها مقبولة وقتكم منع به. ممنوع به. أو جبو رد به. أو يدك ويقا جاي بخوينه. فإذا كل منهما ولا يلتفت عند الاعتبار الثاني إلى كونها مقبولة مسلمة بالاعتبار الجوري اعتبار أول. فإذا كل ما هو مطلوب بحجة كل ما يكون بطلب كرني بقياسي فهو أو ما إما شيء لا مرجوع فيه إلى القبول والتسليم. تشتكي كو إيجابي كو مرد ذكر بالقبول والتسليم وتنية الدليل أوتيدا هي. أو فيه مرجوع إليه رجوع بالقبول والتسليم ذا هي لكن لم يرجع إليه. بذاته رجوع بال چه النبي. Îca tu îsbatayî bi huccetê bikî. Ve kullu huccetîn înnema hiye huccetun bil qiyasî îla şey'în kuwe kezalîke. Her huccet ancax huccet e bi qiyasa bi bal tiştekî ku wisa ye yanî ku li gorî qiyasê tê dîzelmîşkirinê. Ve esnaful huccecî selasetun. Sinfê huccê jî sê heb in. Yek, Wedalîke, Li'enne el-huccete wel-metlûbe la yexluwanê min tenasubin ma darûreten. Huccet û metlûb ne xalî ne ku minasibeta wan bi hevdu re heye mecbûrî. Îlla eger ku minasibeta metlûbê û huccetê bi hev re nebe, yanî tiştê ku ji Ji vî cumleyê tu dî ber hevdu û ew netîca ku ew ê jê derê bibe huccet, eger ku minasibeta wî ji hevdu re nîm be, bûya wê ji xwe nayê çêkirinê. He? Nayê çêkirin. İnnema hiye huccetun bil-qiyas ila şeyin huve kezalik. Ve esnaful hucceti selasetun ve zalike enel huccete vel matlube la yahluwanne min tenasubin ma min tenasubin ma darureten We îlla eger ku minasibet tune be le îmtene'î sîzamu ehedihima l'axer. Eger minasibeta huccet û metlûbê bi hev re tune be, ew ê yek bi yekî re ku lizûmiyet be, lizûmiyet ji wan derkeve, ew ê dernekeve. Gere tenasub hebe ku lizûmiyet çêbibe, lizûmiyet jî ku çêbibe ku metlûb derkeve, huccet derkeve. Fedalike tenasubu yekûnu îma bi îştîmalî ehedihima alel axerî yanî yek ji wan cumla şamilê serî ê din tê. Mesela di hinka de mewdû heye, di hinka de mehmûl heye, mesela ya lazimê wan heye, tiştekî îlla heye yanî. Ya eksê wan heye ewha. We îlla eger ku tenasub tune be, ve imtena'a îstizamu ehedihima el-axir. Yek lazimê yekî be, ew ji viya nika re memnûiyet be, lezûmiyet çênabe. Fedalike tenasubu, ev tenasuba ku yekî re hebin, îma yekûnu bi îhtîmalî ehedihima el-axir, yek şamilê ser yekî tê. Ew bi xeyrî zalike ya ne bi îhtîmalê. Fe în kane bil îhtîmalî be fela yexlu min en tekûne el hiccetu hiyel müştemîletu alel metlûb, metlûb ve el qîyasu. Hiccet yanî ew cumle şamilê li ser qiyasê tê yanî li ser metlûbê tê ku metlûb jî qiyas e. Mesela el alemu mutegayyir, kullu mutegayyir, de alem mutegayyir, kullu mutegayyir, hadis, el alem mut, de mutegayyir heye, hadis heye, netice fel alemu hadisun şamlê serê tê na şamlê ser mexlûbê tê. Ji hinka ra mehmûl e, ji hinka ra mewdû e. Ew bil eksî. İma en tekûne el hiccetu hiye el müştemiletu alel matlûb li ser qiyasî ew bil eksî ya qiyas ew müştemilê ser hüccetê be. Ve huve el istiqra. Ku hüccet yani ku ica qiyas müştemilê ser hüccetê be ew ya istiqra e. Ve in lem yekun el îştîmalu, îştîmala huccetê li ser qiyasê ya a qiyasê li ser huccetê tune be, fela budde min en yeşmilehuma ma bihi yetenasebanî. Tu bijî ev ya wekî viya ye, ev ya awa ye, benzerê viya ye. Di vê ortê de yek şamilê ser yekî nayê hema ê ku wan digîne hevdû, minasibetê digîne hevdû, a ew minasibet gere hebe. Nasıl? Ma bî yetenasebanî we ve temsîl. Temsîl ve teşbîh. Ya go ve esnafil hîcecî selasatun. Ve înama qale ve esnafil hîcecî ve lem yequl ve enwa'uha. Çima go sınıf ne go nev'. Ferqa sınıf û nev'a cem çi ye? He. Çimkî nev di binî de ye. Qism kî cinsê ye. Feqet sınıf daha biçûk e. Mesela. Însan newekî ji heywanê ye. Tirkîtî sinfekî ji însanê ye. Tamam. Yani sınıf sınıf dikeve binê new'ê new nakeve binê sınıfê. Yani new Loma gotiye gotiye esnafê wan in yanî ku demek mana esnaf in yanî ku çeşîtê new'ê ne. Tamam fam kir. Çeşîtê new'ê ne. وإنما قال وأصناف الحجة ولم يقل وأنواعها لأن الحجة الواحدة قد تكون قياسا باعتبار حجة واحد باعتبارك قياسا تكون قياسا باعتبار واستقراء تكون لأن الحجة الواحدة تكون قياسا واستقراء. واستقراء باعتبار. باعتبار. Nekî viya kebet ji me re bînî. Yanî ku hiccetekî wahîd de carna qiyas e û carna jî îstîqra e tu me bînî. Dibê kel qiyasî el muqessemî lezî huwe el îstîqra'u tammu. Wekî wê qiyasa ku el muqessem lidê ew qiyasa ku tê teqsîmkirina ku el el muqessem lidê ew qiyasa ku qism wî qismêkî ye wî qismeyekê ye ku huwel îstiqra'u tam û îstiqra'a tam e yanî ji wî pê ve e tê gerandin ji wî pê ve tişkî nêka di tune ye. Yani mesela enwaê kelîmat sê ne ji wî pê ve tişkî li ulûmê erebî de mesela. Ve kenew'in minet-temsîlî yekûnû bil-heqîqetî burhanen. Ve yekûnû zikrul mîsalî fîhî heşwen lakînnel îstiqra'e we't-temsîle îzâ utliqa belê. Kel-qiyâsil muqessemillezî vel-îstiqra'ut-tamu ve kenew'in minet-temsîlî. Qiyasî û kenew'î wekî qismekî ji temsîla ku yekûnû bil heqîqetî ew temsîla bi heqîqet burhanen delîl e we ya ku gotiye mîsal we yekûnû zikrul mîsalî fîhî heswe zêde ye yanî hebe jî tu be tune be jî. Ana mesela dibê ku örnek olarak Tiştê ku zirarê bide eqil heram e. Wextî ya eqil çêke ya zirara bedenê be heram. Ê tu bêjî ev ê ku zirarê dide eqil mesela wekî vîskî, arakê he? Vê mîsala heşwe yanî tu sadece ev tenê nîne kî. ويكون ذكر المثال فيه حشوة لكن الاستقراء والتمثيل إذا أطلق لم يقع على ما يجري منهما مجرى القياس. وقتا استقراء وتمثيل وقتا كو مطلق بذكر كرني أو أنا ناكمن لم يقع على ما يجري منهما مجرى القياس في إفادة اليقين. Evet qiyas fayda yeqînê dide ama îstiqra û temsîl fayda yeqînê na. Ve ma ma'al îstiqra ellezî zekerehu şeyhu ew mayê ku bi îstiqra ku şeyx zikir kiriye huwe ma yelhequ bil îstiqrayî yanî mirad ji îstiqrayê ku tiştê ku leheqê bi îstiqrayê be yanî sadece meselekî tenê nine ye. Ve yeşbehuhu û benzerî wî dibe. Mimma la yeqe'u fil muhaweratil ilmiyeti. Tiştê ku nakeve binê minaqişeya ilmî. Dibê îstiqra ev e. Yanî wexta ku dibê wekî ku mêrik ra got, mêrik got ez alimkî wisan im got wele ev ê berî min got weka min alim nabe. Sebîkê li wir bû, got ê berê 29 herfa anîne pê xeber dide xelk. Tu jî herfkî bîne bila xelk a te jî xeber de. Mêrik di cî de sekin. Yani di vir de minaqişa muhawere tê de nayê kirin ya. وذلك لأن الاستقراء الذي يستوفي الأقسام تمام قسمة تخبون خو أو استقراء حقيقة يعني التامة استقراء التامة. İstiqrarî şeştê ve demek istiqrar tam eva ku tamamê Efa tê de. Yani yekî ku jê derkeve tune ye. Tune. Bele. Feqed yeqe'u fil burhani, fil barahini. İstiqrar cana barahina jî dertêdikeve yani. Erê. Wellezî yudda'a fîhîl îstîfa'u ve yuxezu ala ennehu mustewfen bihasebi şöhreti. A ev ya feqed yeqe'u fil cedelî. Wellezî yudda'a fîhîl îstîfa'u tu bê tam heqî me dî anî hebkî kêm nemaye. Ve yuxezu ala ennehu mustewfen tê exizkirinê ku ev ya tam heqî me bi cî aniye ku hebkî kêm tune ye bihesebî şöhretî feqed yeqe'u fîl cedelî cana dikeve cedelê. Ve ma edahuma ma edayê qiyas û ma edayê qiyas û îstiqrayê mimma yuxeyyelu ennehu yeştemilu ala ekseril eqsamî Cumayê ku tê xiyalkirinê ku şamilê ser pirê qisma tê wela yuddia fîhîl îstîfa û nayê gotinê ku tamamê efrada tê de neye fehuve leyse bil îstiqrayî ew ya îstiqra nine. Bel yelhequ bihî li heqê bi îstiqrayî. Îstiqra neye bê belkî yekî dî jî hebe. Ve yustamelu fî sairî sanaatî ve ma me'et temsîlî ve yustamelu fî sairî sanaatî. Ew ya ku tam îstîfa nîn be jî di hingî sinaetê de jî tê qulanmişkirin. Ve me'e ma me'et ve ma me'et temsîlî fekel qiyasî. El îqtîranî. Ew mayê ku weka temsîlê be. Weka qiyasa îqtîranî ye. Yanî ê ku bi mîsala re bê zikir kirinê bêje ev ya a hukmê viya ev e mîsala wî jî wekî viya. Wekî qiyasa ku çi biye delîla wî pê re ye. Qiyasa ku huceta wî pê re ye. Ke temsîlatil xaliyetî anil camî. Mîsalê teşbîhê ku xaliyê Ku ê ku li wan ceme bike di nabeyna mişebbeh û mişebbehû bihî de wan bigihîne. Îzî leyset bi temsîlin fil heqîqetî. Mîsalê heqîqetê nîne. Bel bi hesebi zennî. Yani ku di nava wan de cami'ê cami' tune be ne wisa? Ev bi hesab zan me ev ya wekî wî ye wela wa weka wî dibe. Hema terefekî din ji min rê tu nêrî ne weka. Tamam. Wel fadilu şarihu fesere ma me'el istiqrayî. Me got ma me'el istiqrayî derî me tefsîra yî kir me got çi jera? Yani ev ew kat ge binê xwe. Ew kî efradî ye ne filanê ye ne. Tamam. İşte eva ma ma me'el istiqrayî gotiye temsîla wê kire bil istiqrayê tamî. Ya ve fesere şarihu, fadilü şarihu, fesere ma me'el istiqrayî bil istiqrayî tam. Ah, temsîla wisa kir. Ve heve ev istiqra tamme qismin minhu. Qismekî ji istiqra mutlaqa ye. Tamam. Ve ma ma'a temsîlî, tefsîr kiriye bîma yestamiluhul cedeliyûne, tiştê ku ê ku bi hev re micadele dikin ew qulanmiş dikin. Mene. Ve ve et temsîlû nefsû, ev ya bi xwe jî nefsa temsîlê. Rast. Bes e ya. Bes, esabekum Allahu xeyren kesîra. Ya na weliya.